Hello, online thawngṭha ngaitu nan dihlak cungah Khrih daihnak thar in um ko seh. The Grace Ministry min in nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak thawngin hika hmun ihsin thawngṭha bia chim khawhnak thluachuah ka hmuh caah Pathian cungah hmasa bik kai lawm i cun thawngṭha ngaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian bia nih na nunnak ah hnangamnak, lawmnak thar, daihnak thar le ruahchannak thar in pe ko seh. Ka min tu cu Enoch Pate a si. Garden City Chin Christian Church ah pastor ṭuan liomi ka si. Atu lio thawngpang kan ngai si ahcun vawleipi ah hin hi coronavirus zawtnak ruangah khin mi kip an lau cio i an thin a phan cio ko lai. News kan ngai zongah thawngpang kan ngai zongah thawngchia deuh lawng te hi si dih. A hmaan ko. Vawlei kong thawngchia kan theih ahcun minung sinak ah thawngchia kan theih deuhdeuh ah thinphan deuhdeuh, lau deuhdeuh. Cu ve bantukin khatalei ah Pathian kong thawngṭha na theih deuhdeuh ahcun hnangamnak le lawmhnak in na khah chinchin ve te lai. Mah caah hin vawlei kong thawngchia theih ding i zuam lennak sa in Pathian kong thawngṭha tu hi tam chinchin ding theih khawh ding i zuam deuh ding ah thazaang pek ruahnak cheuh kan duhmi si. Cutin ka ti caah khin news pawl ngai hlah kan ti duhnak si lo. Minung kan si ve nak ah le vawlei cung i kan nun ve nak ah hin a herhmi cu ngai te si. Nain Facebook cungah maw silo le media maw vawlei thawngpang tu cu rel le ngai len ṭung i Pathian thawngṭha tu cu ngai lem lo ding a si ahcun sullam neih lomi nunnak ah cak lai. Cucaah vawlei kong na theih deuhdeuh ah na thin a phan deuhdeuh lai. Cu ve bantukin Pathian kong thawngṭha na theih deuhdeuh ah hin na hna ngam deuhdeuh lai i lawmhnak in na khah deuhdeuh te lai. Mah ruangah nangmah ca lawng si loin midang zong cucaah hin kannih The Grace Ministry zong nih kan tinhmi cu atu lio ah biakinn ah i pum khawh lo le mah le inn cio ah um lio caan ah hin caan ṭha kan lak i um sawsawh umnak sa in zan chiar in Pathian bia in thazaang thar i lak ṭhan i thlarau lei ah ṭhangphawhnak taktak um khawhnak ding caah tiin Bawipa nih kan thinlung chung rian ṭuan i lam kan hruai ning tein atu kan i tinhnak cu a si. Thawngṭha bia ngai dingah zan chiar in tu zan ihsin thok in zan hra chungah online service in revival program thlarau lei ṭhangphawhnak caah kan tinhmi chungah share zong kan tuah piak u law cun midang zong na hawile zong hi tam chinchin i thawngṭha bia an theih chin nak ding caah khin rak i sawm chih dingah ruahnak cheuh kan duhmi a si. Zeirungah ti ahcun zumtu Pathian fale caah cun kan ruahchannak le kan luatnak cu Pathian bia chung lawnglawng ah khin a um. Jesuh nih ti ko, biatak biatak cun hngalh lai, biatak nih cun an luatter hna lai a ti. Kan luatnak taktak cu amah Pathian bia biatak thawng lawnglawng in a si lai. Pathian in a duhnak cu a bia chungah khan a langhter i cu Pathian duhnak le Pathian rianṭuan ning a langhtermi Pathian bia na hngalh hnu lawnglawng ah khan Pathian duhning in nunzia na thiam lai i karhlan zia na thiam chin lai. Cu pinah Pathian duhnak kha na nun ah a rak tling chin te lai. Siahcun tuzan ah ruahṭi dingah le thazaang pe ka duhmi cu Pathian nih zei ruangah dah hi vawlei cungah hin harnak innka a kan awnpiak. Chim duhmi cu zeizong vialte hi zeizong vialte cungah nawlngeitu hi amah Pathian a si. Pathian nawl loin zei thil man hi vawlei cungah hin a cang kho lo. A si ahcun harnak maw, zawtnak maw, fahnak maw Pathian hi vawlei cungah zei ruangah innka a awnpiak i innka a awn i nawl a pek. Tuchun ah Washington State lei in ka hawipa pakhat nih ka unau pakhat nih phone rak ka chawnh i zeiruangah dah Pathian nih ka fanu kum no te ngakchia te sin zia ka fanu nunnak Pathian nih lakpiak a ti. Keimah tawk te ka si khawh tawk te Pathian nih kai biatak ko nain ziah Pathian nih a ti i cuticun a ngaihchiatnak le a nunnak chung i a tonmi cu bantuk Pathian nih a fanu nunnak a lakpiakmi sullam a hngalh lo i cuticun ngaihchiatnak in phone a va ka chawnh tikah Pathian bia in cun ka hnem ko. Aman ko cu ka hawipa ca lawng si lo cu hi vawlei cungah zei ruangah dah Pathian nih cu harnak cu nawl a pek i innka a on tir. Atu zong ah hin hi bantuk in zawtnak fak tak in hi vawlei cungpi ah hin zei ruangah dah Pathian nih a sian timi hi a sullam kan hngalh khawh nak ding caah khan Pathian tinhmi taktak kha zeidah a si timi langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah thlarau lei ah hin ṭhanghphawhnak taktak revival taktak kan neih khawhnak ding caah le cun thlarau lei ah nutling patling kan can khawhnak ding caah Khrih lungput nei i Khrih muisam kan neih kan ken Khrih nunnak Khrih muisam kan nun ah cuang chin ding caah zeitin lam in dah kan nun biatak kan i thlen khawh lai timi zong hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi si. Siacun a hmasa bik ah Zei ruang ah dah Pathian nih hi vawlei cungah zawtnak cu a umter i harnak maw silole fahnak a umter timi a sullam kan zoh hmasa lai. Atu lio ah kan ton cuahmahmi hi coronavirus kong he pehtlai zongah siseh, cun zumtu kan nun ah siseh Pathian nih zei ruang ah dah hi vawlei cungah hi cu bantuk harnak maw zawnnak a umternak sullam a ruang phun thum ka van langhter lai. Pakhatnak cu vawlei cungah Pathian nih zawnnak umternak a ruang pakhatnak cu taksa nunnak thihnak ding caah khan a si. Zeiruangah ti ahcun Pathian nih zungzal in zungzal a kan tinhpiakmi hmun hi hi vawlei ah a si lo. Cu bantukin thi loin kan nun ding sin zungzal kan nun cang lai. Cu mah ca taksa nunnak thihnak ding caah hin zawnnak phun khat khat um a hau. Cucaah Pathian in hi vawlei cungah zawtnak umternak a ruang cu taksa nunnak thihnak ding caah khan a si. Cun pahnihnak tu cu zawtnak damnak thawngin amah Pathian sunparnak ca dingah khan zawtnak kha a umternak kha a si. Bible chung kan zoh si ahcun a dammi zong kan hmuh, a dam lomi zong hi kan hmuh. Tampi lakah Cun thawngṭha a ngan pakua ah hin a nu paw chung a chuak ah isin a mitcaw cia rak chuakmi pa pakhat um i zultu hna nih an hal. Bawipa ti hi hi pa a mitcawnak hi a nu le pa sualnak ruangah maw si silole ama sualnak ruangah maw si tiin an hal. Cu tikah Jesuh nih aho sualnak hmanh a si lo ti hi a mitcaw zawn a mitkhua hmuhnak damnak thawk in Pathian sunparnak ding caah ti tu khan Jesuh nih khan a von lehpiakmi kha kan hmuh. Cucaah vawlei cungah Pathian nih zawtnak umternak sullam a ruang pahnihnak cu amah Pathian sunparnak caah khan a si. Mah ruangah hin chim mah ruangah hin langhter ka duhmi cu a zawtnak paohpaoh hi a dam dih lai tinak zong si lo. Cuve bantuk in zawtnak paohpaoh hi a dam bak lai lo tinak zong hi a si lo. Kap hnih in damnak zawn um lai, a dammi zawtnak um lai, dam lomi zawtnak um lai. Dam lonak kong ka van chuahpi hmasa lai. Korin kuan hnih a ngan 12 relnak pasarih in pariat pakua Paul nih tati khanmi cu a hmuhmi thil khuaruahhar a tam tuk ruangah ti phorhlawt ruamkai in ka um sual nak hnga lo caah Pathian in ti ka pum ah hin Satan lamkaltu hling a ka chuntu dawntu ah khan a hmang a ti. Cucu phorhlawt in ka um sual nak hnga lo caah khan si a ti. Cu kong ah hin Paul nih hin voithum thliahmah in thla a cam a ti. Cu ni fiang te a langmi cu a pum cungah hin zawtnak phun khatkhat fahnak phun khatkhat a ton tinak si. Bawipa damnak ka pek ko tiin ka lakpiak ko tiin voithum tiang thla a cam nain a thlacam ning tein Bawipa nih a lakpiak lo i ka vel hi na ca a za ko ti tu khan in a lehpiak. Cu ni fiang te a langmi cu Paul thlacam ning in Paul a zawt a fahnak kha Pathian nih a damter lo tinak hi a si. Zohhmanh, midang tu cu Jesuh min in dam ti cuahmah i lamkaltu chungah mu lamkaltu kan rel si ahcun Paul hmang in Pathian in mizaw tamtak a damternak le khuachia tamtak a ṭhawlpiaknak le mithi zong a thawhternak kan hmuh ko. Nain atu ah amah Paul nih hin a nun ah zawtnak fahnak a ton tikah amah lila tu cu a dam kho ti lo. Voithum tiang thla a cam zongah damnak a pek hlei lo Pathian nih cuka zawn ah ka ti bia a si. Cucaah hin dammi zawtnak a um lai i dam lomi hi a um lai. Cun Johan kuatkhannak a ngan panga relnak 16 17 zongah cu ṭhiamṭhiam um ko. Thihnak tiang a phanmi zawnnak ca cun thla nan cam lai lo ti si. Unau ca ai-aw thlacamnak kong i cawnpiakmi si mu makha zawn ah khan. Cucaah thihnak tiang a phanmi zawnnak ca cun thla nan cam lai lo ti. Khatalei ah cucaah fiangte a langmi cu thihnak tiang phanmi zawtnak a um ti nan rennak 17 a sihmanhsehlaw ti palin tuahmi thil vialte hi sual an si dih ko nain sualnak paoh hi thihnak tiang phanmi sualnak an si dih lo ti ṭhan. Cuka zawn ah thihnak tiang in phantermi zawtnak a um timi Pathian nih fiang tein a langhter. Mah caah hin taksa nunnak thi ding tiang in a tlungtermi zawtnak kha a um. Dam khawh lomi zawtnak ka ti lai maw? Dam khawh lomi zawtnak a um, dam khawhmi zawtnak khi a um ve. Cucaah khin a kap nih in a um timi kha fian ding ah khan ka van chim duhmi a si. A ruang cu mi cheukhat in Jesuh min in dam, Jesuh min dam, Pathian fa kan si ahcun Pathian na zum ahcun na dam lai ti. No, khakha Pathian chimmi a si lo. Zawtnak paohpaoh a dam dih lai kaa khat na Pathian nih a chimh lo. Cun cutin zawtnak paohpaoh a dam dih ding a si ahcun vawlei ah minung kan thi ti lai lo cu maw? Cucu Pathian tinhmi a si lo. Cu ve bantukin khattelei ah mi cheukhat in an timi cu atu chan ah cun cu bantuk zawtdamnak hmelchunhnak cu a um ti lo. Cucaah thlacamnak thawngin Pathian ṭhawnnak, cucaah cutin thlacamnak thawngin mizaw a dammi hi cu khaka Pathian tuah Pathian nih tuahmi si lo a um ti lo tiin a chimmi pawl zong hi an um ve. Cu zong cu za ah za a hmaan hlei lo. Zeiruangah kan Pathian kan Bawi Jesuh Khrih hi miza zong ai thleng bal lo, nihin zong thaizing zong zeitik hmanh ah ai thlen bal lo tu Pathian hi a si. Cucu Hebrew 13:8 ah fiang te a lang ko. Mah ruangah lamkaltu te chan lio siseh, biakam hlun chan ah siseh, cu bantukin mizaw damter khotu Pathian cu a duh ahcun atu kan chan zong ah hin nihin zong ah hin a damter khotu Pathian ṭhiamṭhiam i si. Pathian a sinak a Pathian ṭhawnnak cu zeitik hmanh ah ai thlen bal lai lo. Cucaah kannih nih minung nih hin Pathian lonh riangmang in Pathian bantuk in maw Pathian a rian tu kha kanmah minung nih hin Pathian lonh in Pathian cungah nawl ngei ding hin a ngah lo. Mah ruangah zawtnak papoh hi Jesuh min a va dam dih ti zong hi a ngah fawn lo. Nawl ngeitu taktak hi amah Pathian kha a si. Pathian in a duhmi kha a damter ko lai. Damter duh lomi zong damter lo zong in a um khawh men. Cuti si ahcun khuaruah ding um. Zei bantuk question a um cang. Zei bantuk zawnnak minung dah an dam i zei bantuk minung dah an dam lo timi kha kan zoh ṭhan lai. Zei bantuk minung nun ah dah Pathian in damnak a pek i cun zei bantuk thlacam pawl dah a ngaipiak timi kha ka van langhter hlan ah khan hiti ka van chim ṭhan lai maw. Minung hi aho cio paoh harnak ton hi cu kan duh cio lo timi ka zumh ve ko. A hmaan ko, harnak siseh, buainak siseh, zawtfahnak siseh maw ton hi kan duh cio lo. Cu bantukin harnak buainak kan ton, zawtnak kan ton si thla kan cam ko, Bawipa kan damter ko tiin thla kan cam tawn ko. Hi harnak chungin luatnak ka pe ko, hi zawtnak chungin damnak ka pe ko tiin thla kan cam tawn zumtu kan sinak ah. Sile cu kan thlacamnak vialte i ruat ṭhan usih law Pathian in kan thlacam ning in teh a kan letpiak tawn maw? Bible chungah teh thlacamnak kong he pehtlai in Pathian nih zeitin a kan cawnpiak? John kuatkhat a ngan panga relnak 14 ah hitin Bawipa nih chimh. Amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam a ti. Amah duhning in kan hal ahcun kan duhmi paoh kan halmi paoh kan thlacammi paoh kha an kan ngaihpiak kan lehpiak ti fiang te a lang. Cuti si ahcun kapkhat ah amah duhning in kan hal lo ahcun a kan pek lai lo tinak maw si? Yes, a si ko. Thlacam paohpaoh Pathian in a leh lo. Amah Pathian duhning kan halmi le kan cammi lawng kha Pathian hin a kan leh. Cucaah pei Jeim a ngan pakhat relnak paruk pasarih zong ah khan a langhtermi cu lungawṭawmnak maw zumlonak lungthin in thlacammi pawl cu cu bantuk thlacamnak cu Pathian in lehpiak lo timi zong a um. Cun Jeim a ngan pali relnak pathum zongah hin nan cam zongah nan hal zongah Pathian an pek lo ti. Zeirungah ti ahcun nan tinhmi kha a ṭha lo ti. Nanmah nuamhnak nanmah pumsa nuamhnak ca lawng men dingah khan nan hal ca thla nan cam ca Pathian in an pek lo nan thlacamnak a leh lomi khi si tiin a langhter fawn. Hi nih fiangte a langmi cu zumtu kan nun ah kan thlacam paohpaoh hi Pathian in a kan leh lo timi a fiang. Amah duhning in kan cam lawnglawng ah Pathian in a kan leh timi kha fiang tein a lang. Siahcun harnak kan ton tik caan zongah siseh, zawnnak kan ton le buainak kan ton tik caan zongah siseh, kanmah duhning in maw thla kan cam lai sile Pathian a duhning in thlacamnak cu zei bantuk dah a si? Zeitin in dah thla kan cam lai? Atu lio kan dirhmun ah teh zeitin in ah Pathian duhning in thlacam zia kan thiam lai? Zei bantuk dah kan hal lai timi zong kha tlawmpal ah ka von ka von langhter ṭhan te lai maw? Sile Pathian nih cun amah duhnak cu fiang tein hi Bible chungah fiang tein a langhter ko. Cucu Pathian cu a langhtermi tampi lakah thil pathum ka van chuahpi lai ka van chuahpi ṭhan lai i Pathian nih a duhnak a langhtermi tampi lak i a biapi deuh cemmi cu thil pathum ka van langhter lai. Cucu Timote kuatkhat a ngan pahnih relnak pali ah Pathian in mi vialte hi khamh hmuh hna seh ti le biatak hngalh hna seh ti a kan duhsak piak kan Pathian hin. Cucaah vawlei minung zei bantuk minung siseh khamnak hmu dingah Bawipa nih kan duhsak piak hrin ṭhan dingah cun piangthar hnu ah biatak hngalh chinchin dingah Bawipa nih kan duhsak piak. Cucaah ko ka nau nang na nun zongah kei ka nun zongah khin piangthar hnu ah a za rih lo. Khamnak ka co caan a za rih lo i Pathian duhning tein thlarau lei ah ṭhangcho chinchin dingah khan step by step tein karhlan dingah a biapi karhlan si a thiam a biapi ṭhancho dingah a biapi sile Pathian in zeitluk tiang na thlarau lei ah ṭhangcho seh ti a kan duhsak piak. Roma ngan pariat relnak 29 ahcun a fapa Jesuh Khrih lo ding tiangah Bawipa nih a kan duhsak piak kan Pathian nih. Khrih lungput nei dingah le Khrih muisam na nunnak ah a rak cuang ding tiangin mi nih an zoh tikah na tisa duhnak vialte na mithlun kha lang loin Jesuh Khrih muisam na nun ah rak cuang ding tiangin Bawipa nih kan Pathian a kan duhsak piakmi a si. Ka von nolh ṭhan ning si ahcun Pathian duhnak cu pakhatnak khamnak hmu seh ti Pathian a kan duhsak piak. Pahnihnak cu biatak hngal seh ti a kan duhsak piak. Zeitluk tiang biatak kan hngalh i kan ṭhancho lai ti ahcun amah Jesuh Khrih muisam lo ding tiang ah le Khrih lungput zaza nei ding tiang cu tiang cu tluk in Pathian in a kan duhsak piak. Si ahcun cu bantuk kham hmuhnak ding caah siseh, Jesuh Khrih kan lo chinchinnak ding caah siseh, kanmah tein kan tuah khawh maw ti si ahcun no kan tuah kho lo. Zoh law Bible ah Khamnak kan conak ding ca a kan khamhnak siseh, cu khamnak kong thawngṭha kan theih i kan fiannak ding ca zongah kan hrin ṭhannak ding ca zongah rianṭuantu taktak cu amah Pathian lila kha a si. Filipi a ngan pahnih relnak 13 ah Pathian nih a tinhmi cu ti nan zulh khawhnak ding caah le cu tuah duhnak lungthin nan neih khawhnak ding caah Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Pathian nih kanmah chungah, keimah chungah, nangmah chungah, na nunnak chungah rian a ṭuan zungzal ve. Aman Pathian nih rian a ṭuan lo ahcun Pathian nih kan nun ah kan tuahpiak, kan nun ah kan sersiam lo ahcun, Pathian rian ṭuan lo ahcun, Thiang Thlarau rian ṭuan lo ahcun kan nun ah amah Pathian duhning in a cang kho bal lai lo. Khamnak zong kan co kho bal lai lo. Jesuh Khrih zong kan lo kho bal lai lo. Sile tuzan ah Pathian rian ṭuanmi tampi, Thiang Thlarau rian ṭuanmi tampi ummi lakah tampi lak i pakhat ka von langhter lai. Kan nunnak ah amah Pathian in a kan tinhpiakmi nun a tak in kan ngeih khawhnak ding caah Pathian nih zeidah a ṭuan bik timi maw zeitin in dah a ṭuan bik timi tampi lak i pakhat te thazaang van pek lai ka von langhter ṭhan lai. Kan Pathian nih kan nunnak a kan zoh tikah kan lei kan lenglei sining nakin kan chunglei sining tu kha a kan zoh deuh. Lenglei nakin chunglei thinlung kha a zoh deuh i chunglei thinlung kha biapi ah a chia deuh. Zeiruangah dah thinlung kha biapi ah a chia deuh ti si ahcun na thinlung hi na nunnak uktu tawhtlaitu manager a si. Cucaah pe phungthluk bia a ngan pali relnak 23 ah khin na thinlung kha ṭha tein i veng a ti. Zeicahtiah cuka hmun ah nunnak cerhti aa put a ti. Thinlung ṭha te ven dingah, thinlung ṭha te zohkhenh dingah khan Bawipa nih a kan timi si. Zeiruangah tiah cun nunnak cerhti punnak le zungzal nunnak a kan ngeihtertu zong kha kan thinlung duhthimnak si cu mu. Hiti fian ding van chim lai. Fian chinchinnak ding ca ti bia si. Pathian nih a kan khamh. Jesuh Khrih thawngin kan sualnak vialte Pathian a kan ngaihthiam, zungzal nunnak a lak a kan pek. Cu a kan khamhnak cu zumh duh maw duh lo, cohlan duh maw duh lo timi kha kanmah thinlung chung i duhthimnak si cu maw? Minung duhthimnak si cu. Cu khamnak kha cohlan duh lo ahcun, zumh duh lo ahcun cu nu cu pa cu zungzal nunnak Pathian a pek kho lai lo cu. Cucaah ka zum lai, zum lai lo timi cu khai thinlung chung i duhthimnak in aa thawkmi si cu. Thinlung nih ei law Pathian bia ning in ei law tiin cohlan i zumh ahcun Pathian bia cu nu cu pa cungah khin a tak in a tling te lai. Mah ruangah pe lenglei nak in chunglei thinlung kha biapi deuh ah Pathian in a chia ka ti tu nak kha a si. A ruang cu ka thinlung hi na thinlung hi na nunnak uktu le na nunnak tawhtlaitu manager a si caah khan a si. Zei thil paohpaoh hi na tuah hlan ah na chimh hlan ah a hmasa bik in na chunglei ah thinlung ah ruahnak um hmasa a si cu. Cucaah pei Jesuh nih Luka thawngṭha paruk relnak 45 minung cu an lungkha ning in bia an chim tawn ti chunglei i ummi lawngte kha lenglei ah a rak chuakmi si cu. Mah ruangah pei Pathian in lenglei nakin chunglei kha a zoh deuh ee a biapi ai chia deuh ee ka ti duhnak khi a si. Cucaah hin zeitluk in na lenglei lenglei hi i thlen len zongah chunglei thinlung na thleng hlei lo ding a si ahcun Pathian tinhmi kha na ngat ṭhiamṭhiam rih ko lai. Zeiruangah ti ahcun nun thlennak taktak cu lenglei in ai thawkmi si lo chunglei in ai thawkmi si thinlung in ai thawkmi tunai ka van chimmi lenglei zeitluk in thlen zongah chunglei thlen lo ahcun Pathian tinhmi a ngat ko lai sullam nei lo timi na van fiannak ding caah zei bantuk lenglei ti si ahcun tahchunhnak maw a zaw a zawmi nih an zawtnak kha damnak an hmuh silole a sifakmi nih rumnak an hmuh cathiam lomi nih cathiamnak kha an hmuh cu bantuk in lenglei a chi ni kan ti lai cu mu cucu zeitluk in thlen len zongah khin chunglei lungthin nun ziaza thleng hlei lo ahcun pakpalawng si ko von fian chin na ding ah khan atu ah hin hi vawlei pi ah coronavirus zawtnak ruangah cozah nih nawl a chuah i ahohmanh leng chuah lo dingah biakinn kal lo pumh lo ding in tiin nawl kan chuah cucaah inn ah khan kan um cio sihmanhsehlaw tlawmpal ah thlazim lo maw zaram maw Pathian zaangfahnak kan dam ṭhan ko seh cu tikah tuhlan bantuk tein biakinn ah kan kal ṭhan kan i pum ṭhan zarhchiar in cu bantuk lenglei thlennak kha cuticun biakinn ah kan kal ṭhan i kan i pumh ṭhan zongah hi zawnnak pi a tlau zongah na nunnak na lungthin nai thlen hlei lo ding a si ahcun Pathian tinhmi na ngat ṭhiamṭhiam lai i sa na tlai dih ṭhiamṭhiam lai lo. Cucu takhar ko ka chim duhmi si. Lenglei nakin chunglei Pathian nih a zoh. Lenglei pawngkam zeitluk in thlen le zongah chunglei thlen lo ahcun sa na tlai lo tiin ka chim duhnak si. Mah caah na nunnak, na chunglei na lungthin thlen hmasa a herh. Na lungthin nai thlen lo ahcun na nunnak ai thlen kho bal lai lo. Cu ve bantuk in ko ka nau na hngalh ciami si ko cu nun thlen taktak ṭung lo in pastor rian si pek seh Khrihfa upa rian maw nubu upa maw mino rian maw Khrihfabu chungah maw hehchet in thazaang chuah riangmang in chawva chuah riangmang in caan pek riangmang zeitluk in i zuam len zongah nun thlen lo in piangthar ṭung lo in Pathian duhning in tuah lo ning si ahcun midang ca lawngah san a tlai lai. Cu a tuahtu pa ca zei taktak santlaihnak zeihmanh nih an nei lai lo. Chim duhmi cu taksa in tuahmi cu zeihmanh Pathian in credit a pek lo, a cohlan kho lo. Taksa in kan tuahmi, taksa in kan nunmi cu zeihmanh Pathian in a cohlan kho lo. Zeitluk in taksa in chim duhmi cu piangthar ṭung lo in taksa duhnak piangthar hnu zongah maw a piangthar lomi lawng ka chim duhmi si lo. Piangthar hnu zongah taksa in thawngṭha kan chim maw si lo le Khrihfabu ah kan cawlcang maw si lo le ministry ah maw mission ca maw Pathian pennak ca maw ti hehchet in taksa in kan tuah ding kan ṭuan ding a si ahcun pakhat hmanh Pathian in credit a kan pek lai lo, a kan cohlan lai lo i amah Pathian a lung zong kan lawmhter kho lai lo, a lung kan tonter kho fawn lai lo. Cucaah hin zeidah na tuah timi nakin Pathian duhning in na tuah maw timi kha a biapi deuhmi a si. Fiang tein Pathian rian ka ṭuan ko ti ṭung i amah Pathian duhning in ka ṭuan lo ding a si ahcun hi ka ṭuanmi ka thazaang, ka caan, ka chawva vialte hi pakpalawng lawng te ah khan a cang dih. Mah caah nu le pa, u le nau hika zawn te ah tuah vek vek ah hin zungzal ca i santlai ding ah khan amah Pathian duhning tein nunzia, ṭuanzia thiam ding ah hin thazaang pek ka duhmi si. Bawipa caah tiin maw, Khrihfabu caah tiin maw, miphun caah tiin maw, zeizong vialte kan tuahsermi vialte hi amah Pathian duhning in le Pathian cohlan khawhmi Pathian duhning in nun kha a biapi. Cu nun kan thlen khawhnak ding caah cun kan lungthin chunglei kha kan thlen hmasa a herh. Chunglei thinlung thlen hmasa loin lenglei nun ziaza thlen khawh a si lo. Zeiruangah ti ahcun nun thlennak taktak cu chunglei lungthlennak in aa thawkmi a si. Na lungthin thlen dingah nai timh hlan lo chung cu na lenglei nun ziaza zeitik hmanh ah a rak i thlen kho bal lo. Von zo ca tahchunhnak si. Bible rel dingah nai tinh bal hlan lo chung cu Bible na rel kho bal lai lo cu. Bible ka rel lai, thawngṭha ka ngai lai, Bawipa ram ca ka pek lai ti cu na tinh hnu lawnglawng ah na chunglei tinh hmasa hnu lawnglawng ah pe a tak in lenglei ah a tak in pehzomh in tuahnak a ra lai cu maw. Cu ve bantuk in Pathian bia ka ngai cang lai tiin timhnak na nei hlan lo chung cu nai timh hlan lo chung cu na minung duhnak na tisa duhnak zulh in na nun peng rih ko lai ko ka nau. Cucaah nun thlennak taktak cu lung thlennak in ai thawk. Mah ruangah hin kan Pathian nih hin kan nunnak biatak tein a kan thlen khawhnak ding caah khan kan thinlung thlen khawh ding in kan Pathian rianṭuannak cu a si. Sile Pathian nih cu bantuk kan nunnak hi amah duhning in kan thlen khawhnak ding caah kan thinlung hi zeitin lam in ah Bawipa nih a kan thlenpiak ning a si timi kan zohṭi ṭhan lai. Minung thinlung thlen khawhnak lam pahnih a um. Cucu pakhatnak cu Pathian bia biatak thawngin a si. Cun a pahnihnak tu cu harnak kan tonnak thawngin a si. Mi cheukhat cu thawngṭha bia Pathian bia an theih tikah ah si ko Pathian duhning ka nung lo hi ta tiin an sualnak an i ngaihchih i Pathian bia an theih ning an cohlan i an thinlung an i thlen tikah an chunglei ah Thiang Thlarau rianṭuan i an nun ziaza zong Pathian duhmi nunnak thlarau nun ah khan ai thleng. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu zeitluk in Pathian bia thawngṭha bia an ngai an theih len zongah ai thlen duh bak lomi milungkhon kan ti lai maw cu bantuk minung zong cu an um ve. A bia in a thlen khawh lomi minung cu zeitin ah tuah ti ahcun harnak in Pathian in a nun thlen dingah rian a ṭuan. Phungthlu bia ngan 20 relnak 30 ah hitin Bawipa nih chim. A zeimaw caan ahcun ti kan ziaza i thlen awkah harnak ton kha a herh tawn a ti. Zeimaw caan ah kan ziaza i thlen awkah khan harnak ton kha a herh tawn a ti. Cucaah Pathian in hi vawlei cungah siseh, na nunnak, ka nunnak, kan innchungkhar ah maw, kan Khrihfabu chungah maw, harnak a kan tonternak taktak a sullam cu i fah seh, i cei seh ti tu ah khan si loin na lungthin i thlen i na nunning cang na ziaza thlennak ding ca tu ah khan a kan tontermi si cu. Biadang kan van chim si ahcun a kan dawt tuk caah kan nunnak biatak te thlen khawhnak ding ca tu ah a kan tontermi hi a si. Ko ka nau, Pathian hin mi a kan cawnpiak tikah khin minung timi hi biachim sawhsawhnak men in fian khawh lo minung tampi an um. Mah caah hin minung cu aho cio paoh hi mitmuh kuttong si hnu ah a tak in ton hnu lawnglawng ah khin ai thlen khawh minung an tampi. A hleice in aho cio paoh keimah zong ka si ve, nang zong na si ko lai timi ka zumhmi cu minung hi kan hlawh a tlin caan ah, kan ngan a dam caan ah, kan tlam a tlin caan ah cun thlacam zong kan daithlam khawh, Bible rel zong kan daithlam bantuk in thlarau lei zong kan i biatak tuk lo. Sihmanhsehlaw harnak tlawmpal te van um le cangka cun Bawipa ti khan kan auh colh ṭhan i Bible chung i zumtu hmasa pawl zong cu ti ṭhiamṭhiam an si ko. Harnak kan ton deuhdeuh ah kan thlacam zong hi ai biatak deuhdeuh hi ho cio paoh i minung kan sining kha si timi Pathian in a hngalh caah cucaah pei kan nunnak chungah hin harnak ton dingah innka a awnnak a ruang cu kan nun ziaza kan lungthin taktak thlennak ding caah dawtnak ruangah Bawipa nih a tonternak a si. Job a ngan panga relnak 17 18 ah cungnung bik Pathian chimhrinnak a tonmi fale cu mi thluachuah a si a ti. Amah Pathian nin hriamhma a pek i amah Pathian nin a men ṭhan a ti. Cun amah Pathian nih khin a tuk i amah nih khin a kut in a damter ṭhan a ti. Cucu a kan dawt tuk caah khan a si. Fah seh, cei seh ti duh in harnak a kan pekmi si lo. A thluachuahnak a thianghlim tukmi a thluachuahnak le a sunparnak kan hrawm khawhnak ding caah le a kan tinhpiakmi rocotu si ding ah khan cu tak caah khan Bawipa nin harnak a kan tontermi a si. Phundang ka chim si ahcun a kan dawt tuk caah khan a si. Pathian in a thianhlim tukmi a thluachuahnak le a sunparnak hrawm loin zungzal in zungzal tiang na um thai sual lai dingmi Bawipa nih an sian lo tuk caah khan cuticun na nun ah le ka nun ah kan nun ziaza i thlen khawhnak ding le kan lungput kan i thlen khawhnak ding ca tu i harnak innka a awnnak a si. Sile a hramthawk ka bia ka van char ṭha si ahcun hi vawlei cungah Pathian nih zawnnak a umternak a ruang phunthum lakah pakhatnak cu taksa nunnak thihnak ca a si, pahnihnak cu amah Pathian sunparnak ca a si, pathumnak tu cu kan nun ziaza kan thinlung i thlennak ding ca i zawnnak umternak hi a si. Cucaah hin harnak le buainak hnu lei ah Pathian tinhmi a um zungzal ko i cu cucu kanmah ca i ṭhatnak ding ca a si i kan nun kan i thlennak ding ca a si, kan thinlung kan i thlennak ding ca a si, kanmah ṭhatnak ding ca lawngte i Pathian nih a tinhmi lawngte a si dih. Amah Pathian ca nakin nangmah le keimah caah khan a si. Zeiruangah ti ahcun a kan dawt tuk caah khan a si. Ko ka nau, na sining in um thai dingah Bawipa nih an sianh lo tuk caah khan na kaw. Hiticun hitihin a phunphun rian a ṭuan i na lungthin na nunnak i thlen khawhnak ding caah Pathian rian ṭuannak si cu. Hiti ka va chimfiang lai maw? Pathian nih zei bantuk kan si zongah a kan dawt ko. Kan thau zongah kan dawt, kan der zongah a kan dawt, kan nak zongah, kan ngo zongah, zeitin kan si zongah Pathian nih cun a kan dawt dih ko. Nain a kan dawt tuk nain kan lungput kan ziaza cu a duh kho lo. Laimi lungput Pathian nih duh lo, Kawlmi lungput Pathian nih duh lo, Mirang lungput Pathian nih a duh lo, mi zei bantuk lungput hmanh nih Pathian nih a duh lo. Pathian nih a duhmi cu Khrih lungput lawnglawng kha a si. Cucaah cu bantuk Khrih lungput kan ngei kho cio nak ding caah khan hi bantuk kan minung sinak in kan ngeihmi Pathian in a duh lomi minung sinak kan lungput vialte kha thlenh khawhnak ding caah hin na nun ah le ka nun ah harnak cu Pathian in a umter i innka a awnnak cu a si. Ṭhatlonak ding caah le i cei seh ti i fah seh ti si loin nangmah le keimah ṭhatnak ding ca tu ah khan a si. Cutin si ahcun harnak kan ton tikah Zawnnak maw, fahnak maw kan ton tikah Bawipa, hi harnak le hi zawnnak pi ka damter ko ti in maw thla kan cam deuh lai? Asilole Bawipa, hi na ka tontermi harnak hi mi hi chung ihsin zeidah cawnpiak na ka timmi a si? Zeidah ka lungthin i thlen seh ti na ka duhsak piakmi na tinhmi taktak zeidah a si timi hngalhnak ding ca tu khan rak aw thla cam deuh ding a si cu. Cucaah hin Bawipa na ka tinhpiakmi cawnpiak na ka duhsak piakmi taktak ka hngalh khawhnak ding ca ka mit ka autir ko ti tu khin rak aw thla cam deuh ding a si cu ko ka nau. Cucaah u le nau Bawipa nih a kan duhsak piakmi cu kan chunglei lungthin i thleng seh ti a kan duhsak piakmi hi a si. Sile atu lio Laimi zumtu kan dirhmun ah Pathian duhning in zei bantuk dah kan i thlen a herh ti si ahcun i pheh thlu lo tein hiti tein khuaruat cio hna usih u le nau. Zumtu a tam deuh hi cu taksa duhnak lawng te ruat i taksa duhnak lawng te a zulhmi an tam. Pathian Pathian an ti cio ko nain Pathian nakin mah pumsa duhnak a zulh deuhmi an tam. Cun zungzal ca thlarau ca i Pathian nih a kan tinhpiakmi zungzal ca nakin hi vawlei lawng te a ruat deuhmi an tam. Phundang in chim ṭhan si ahcun thlarau rumnak nakin zungzal Pathian tinhpiakmi nakin vawlei rumnak tu hi vawlei rumnak le vawlei nuamhnak kawl in a nungmi deuh lawng te khi an tam. Pathian in tinhpiakmi zungzal a hmun hnga dingmi thil nakin vawlei chikkhat tein a ziam hnga dingmi a rawh hnga dingmi vawlei ta deuh lawng te cu bantuk khuaruat in a nungmi lungput kha ko Pathian in duh lo i thleng seh ti an duhpiakmi si cu fiang te ka van rel piak lai i cucu Filipi a ngan pahnih relnak 21 ah midang cu anmah rian lawng kha an i ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo ti. Minung cu mi tam deuh cu anmah zawn lawng an ruah, anmah duhnak lawng an ruah i Bawipa duhnak kha an ruat lo, thlarau ca an ruat lo, zungzal ca khin an ruat hna lo a ti. Cu bantuk minung na si sual ve maw? Cun Johan kuatkhatnak a ngan pahnih relnak 15 hleiruk zong ah khan hi vawlei siseh a ti, vawlei chung ummi siseh a ti, tlaihchan hna la law dawt hna la ti Bawipa nih kan cawnpiak. Zeiruangah ti ahcun vawlei hi na dawt si ahcun Pathian cungah dawtnak lungthin na nei lai lo ti. Cun relnak hleiruk ah vawlei ta a simi thil paohpaoh cu ti pumsa duhnak te hna le mi nih zo an duhmi thil te hna le mi nih phawlawnnak i an hmangmi thil te hna hi pa sin in a rami an si lo i vawlei in a rami lawng te an si dih a ti. Ko ka nau, cu bantuk minung na si sual maw? Midang cu na hlen khawh ko lai. Nain nangmah le nangmah nai hlen kho lai lo i Pathian zong na hlen kho fawn lai lo. Na ruahchanmi le nai tinhmi hi Pathian sinin mithmai ṭha hmuh maw naa tinhmi a si, silole minung sinin dah? Nangmah te nai fian ko lai. Zungzal caah maw na ruat deuhmi a si? Thlarau caah maw na ruat deuh silole hi vawlei a ziam hnga dingmi vawlei nuamhnak le vawlei rumnak lawng te maw nai ruat deuh timi hi na ruahchan deuh timi nangmah te nai fian ko lai timi ka zum ko. Hi vawlei pi ah hin minung a tam deuh cu zumtu a tam deuh cu Pathian in a kan tinhpiakmi thlarau ca le zungzal ca nakin mah pumsa duhnak le mah tisa duhnak le vawlei rumnak le vawlei vawlei rumnak le vawlei fimnak le vawlei ta deuh lawng te an ruatmi cu bantuk lungput tu kan relmi chungah cu bantuk lungput a neimi na si sual si ahcun cu bantuk lungput kha i thlen dingah Bawipa nih an duhpiakmi si cu. Cun Pathian tu bochan loin kan fimnak le kan thiamnak le kan hngalhnak bochan riangmang in vawlei thluachuah kan tangka pawl bochan riangmang in nunmi nunzia lungput kha thlen seh ti a kan duhsak piak. Cun zungzal ca ruat lem loin chikkhat ca vawlei ca le taksa duhnak ca lawngte ruat i a nungmi cu bantuk nunzia le lungthin zong cu thlen seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Asile ko ka nau, na lungthin, na ruahnak le nai tinhmi nai thlen lai maw timi tuzan ah challenge tuah dingah sawm ka duh ngai. Bawipa nih chim bantuk in Rom 12 pahnih ahcun hi vawlei kal ning in kal ve lengmang hlah u a ti. Na lungthin kha a dih um in i thlen dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Thlarau caah ruat loin mah duh ning in tisa duhnak zulh vawlei ca lawngte zulh i vawlei thluachuah lawngte ruahchan i cu bantuk in maw na nung peng rih lai asilole Pathian duh ning in dah nai thlen lai timi cu nangmah duhthim hi a si. Na lungthin thlen ding in nai timh hlan lo chung cu na nunnak biatak tein ai thlen kho bal lai lo. Chim duhmi cu tuan deuh ka chim bantuk in nun thlennak taktak hi lung thlennak in ai thawkmi a si. Na lungthin hi na nunnak tawhtlaitu, na nunnak uktu a si. Na lungthin thlen dingah nai timh lo si ahcun na nunnak zong ai thlen kho bal lai lo. Thlarau lei ṭhanghphawhnak taktak, thlarau lei revival taktak siseh, thlarau lei ah nutling patling si i thlarau lei ah Khrih muisam kan lo i Khrih lungput kan ngeih khawhnak ding caah cu vialte a tak in kan nun ah a cang khawhnak ding caah cun a hmasa bik in na lungthin kha rak thlen hmasa herh cu. Hebrew ngan pathum relnak pasarih ah hitin Bawipa nih a chim. Cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantuk in nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun ti lungkhawn in um hlah u ti. Thiang Thlarau nih a ti bantuk nihin ah Bawipa aw na theih ahcun lungkhawn in um hlah u a ti. Chim duhmi cu lungkhonmi minung, thinlung innka ai hrenh khawhmi minung, Pathian duhning tein karhlan aa tinh lomi minung cu a nunnak ah Pathian nih biatak tein a nunnak a thlenpiak kho bal lai lo. Thlarau lei ah nutling patling ah a cang bal lai lo. Khrih muisam an nun ah cu bantuk minung nun ah a cang kho bal lai lo. Cucaah pe Efesa a ngan pali relnak 17 le ret ah hitin nu Bawipa nih a chim. Bawipa min in hi bia hi kan chimh i ralrinnak kan pek hna ti lawki mi bantukin um ti hlah u ti annih cu an ruahnak kha pakpalawng a si ti an lungthin kha a mui i annih cu zeihmanh an hngalh lo caah le an lung a ṭhawng caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo ti annih cu zeihmanh an hngal lo an lung a ṭhawng tuk caah khan Pathian pekmi nunnak chungah khan an tel kho lai lo ti lungṭhawnmi pawl lungkhonmi pawl thinlung innka ai khar khummi minung cu Pathian in zeihmanh a thlen duh lo a chap lo a pek kho lo ti fiangte a langhter ko. Ko ka nau na hngalh ciami thil a si ko. Kan Pathian nih zeizong vialte a tuah kho ko aman nain na duh thimnak na lungduhnak lonh in Pathian nih hramhram in by force in zei rian hmanh a ṭuan bal lai lo. Sile na lungthin na thlen lai maw? Bawipa caah innka na on lai maw? Atu lio ah Bawipa nih na nunnak chungah Bawipa nih a phunphun in an cawnpiak i harnak phunphun in maw buainak phunphun a phunphun in na lungthin thlennak ding caah Pathian rian a ṭuan cuahmah lio ah Nang nih cun na tisa duhnak zulh in maw na pehzomh rih lai, Pathian duhning in dah na kal hlan lai timi cu nangmah duhthin a si ko. Jesuh Khrih nih cun a lamkip in a phunphun in na thinlung innka cu an king len ko. Bawipa caah innka na on lai maw? Bawipa duhning in na nun lai maw? Silole nangmah duhning in dah pehzumh in na nun peng rih na nung rih lai timi nangmah duhthim hi a si. Vawlei minung hna cu anmah duhning in an nun caah Pathian tinhpiakmi vialte an ngat i Pathian in pek lai dingmi nunnak thar taktak thlarau kha nun Jesuh Khrih hlawhchinmi nun an co khawh lo. Sihmanhsehlaw nang le kei tu cu cu bantuk lungkhon in le thinlung innka i khar in nung ti loin amah Pathian duhning tein a tak in Thiang Thlarau kan khah khawhnak ding caah le thlarau fimnak le thlarau ṭhawnnak in kan khah i thlarau lei ah nutling patling kan cang chinchin i Jesuh Khrih muisam kan lo chin khawh lai nak ding caah kan thinlung innka cu Bawipa caah onpiak cang u sih law tuzan ihsin thawk in a hlan ah taksa duhnak zulh in a rak nunmi thinlung kha tuzan ihsin thawk in cun Pathian duhnak thlarau duhnak zulh in nun dingah kan thinlung Bawipa lei ah i mer cang u sih law kan thinlung Bawipa bia ning tein i thlen cio dingah Bawipa hmin in sawm kan duhmi hi a si. A donghnak bik i ka bia donghnak lei ah ko ka nau na nunnak ah khoika zawn ah dah na lungthin thlen a herh zei bantuk area ah dah na nunnak thlen a herh timi cu nangmah tein na hngalh ko lai ti ka zumh ko minung thlen a herhmi hi kan i dang cio lai ti ka zumh ko pakhat le pakhat kan duhmi zong ai dang cio i kan tlaihchanmi zong hi kan uarmi zong ai dang cio cucaah thlen a herhmi zong hi ai dang cio ko lai sihmanhsehlaw ai khahmi cu kan thinlung hi Pathian lei ah kan i thlen a herh timi hi cucu ai khahmi a si. Khrih nakin na dawt deuhmi le na tlaihchan deuhmi zeidah a si? Nangmah le nangmah maw, na innchungkhar maw, silole vawlei fimnak, vawlei rumnak le vawlei thilri pawl maw si? Ka theih lo. Ka theihmi cu Khrih nakin mah le mah nai dawt deuh sual ahcun Khrih nakin hi vawlei thil vialte na tlaihchan sual ding a si ahcun Pathian in an tinhpiakmi vialte na nganh sual lai. Cucaah na sining taktak nangmah tein nai fian ko lai ti ka zumh caah tuzan ihsin thawk in cu bantuk tisa duhnak le vawlei mi nih zoh an duh i porhlawtnak ah an hmang i vawlei minung na an uar bantukin an duh bantukin na rak duh sual si ahcun tuzan ihsin thawk in cu vialte cu i thlen dih dingah Pathian lei ah i mer cang dingah hi Pathian bia in sawm kan duhmi hi a si. Sile ko ka nau, nangmah tein na sining na dirhmun ai hngalh caah khoika zawn ah dah zei bantuk area dah na nunnak hi thlen a herh timi nangmah tein na hngalh lai caah Bawipa tuzan ihsin thawk in ka nunnak ka lungthin cu nangmah duhning in kai thleng lai i ka tisa duhnak zulh in ka rak nun tawnmi ka nun hlun ihsin thlarau duhnak le nangmah duhning in ka nun cang lai Bawipa ka lungthin innka nangmah caah kai on ko na duhning bangin ka sersiam ko sawh tiin thlacam ṭinak kan nei ṭi hna lai i Kan rak tuah tawnmi, na rak tuah tawnmi Pathian duh lo ning na hngalh ko bu i na rak tuah tawnmi na palhnak le na sualnak kha sual ngaihchihnak thlacam ṭihnak kan neih lai. Sile zaangfahnak tein u le nau hna nan dihlak in na ṭhut hmun ihsin a dir duhmi nih rak ka dir piak u law khupbil a duhmi nih khup kan bil piak u law thlacam ṭihnak le pumpak amnak nei dingah sawm kan duhmi hi a si. Zeidah thla kan cam ṭi lai ti si ahcun hmasa bik in sual ngaihchihnak thlacam ṭihnak kan nei na lai. Pathian bia na theih ko bu ah Pathian duhnak na hngalh ko bu i na tuah lomi na palhnak na sualnak kha i ngaihchih law cuticun Bawipa ka ngaithiam ko cuticun ka tuah ti tuzan ihsin thawk in na bia ning tein na duh ning tein ka nun ve cang lai Bawipa ka thinlung innka nangmah ca kan on piak ko tiin pumpak amnak thlacam ṭihnak lungthlennak langhternak ah Bawipa hmai ah khupbil in thlacam ṭi hna usih law cuticun tuzan online i thawngṭha kan chimnak kan dihter hna lai si le kan dihlak tein thinlung innka on bu tein sual ngaihchih bu tein Thiang Thlarau rianṭuannak sawmnak he thlacam ṭinak kan nei hna lai mu. Kan nunnak lamhruaitu na si Bawipa. Hallelujah. Ka sining dihlak na tuk Bawipa kai lawm tuk. Ka tlin lonak le ka sual palhnak na sunparnak na sin thawk khawh si na lo. bawi ṭhutdan cungah zungzal in zungzal Aa rawkmi nunnak sersiamtu na si. Zaangdermi ṭhawnnak petu hawi tluk in ṭhathnemnak ka ngei lo. Siseh na dawtnak zingfatin a thar lengmang. Nangmah duhnak in ka Bawi Jesuh nangmah nak nakin ka tisa kan tisa duhnak Nang hlei in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Nangmah nakin Tlangsang le horkuang chung zong ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu tong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Ko ka nau na an nunnak ah a thar lam hruai ṭhan law Bawipa cu an tei khawh lomi chung vialte sin teinak taktak run pek law Bawipa. Kan nunnak hupphengtu na si Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanh sehlaw, na thladem ka dornak a kuaimi nunnak damter Hi vawlei cungah hin na si. Bawipa hi bantuk in tisa duhnak zulh in le vawlei rumnak zulh in Bawipa nangmah duh lomi nun hlun tiin um thai nun thai dingah Bawipa na kan duhsak piak lo caah na kan duh piak lo caah Bawipa na kan cawnpiak i Bawipa lungthin thar kan neih khawhnak ding le nunnak thar a tak tein kan neih khawhnak ding caah Bawipa lung bantukin a hakmi thinlung cu tisa bantukin an nemmi nangmah nih na duhmi Khrih lungput taktak kan neih khawhnak ding caah Jesuh Khrih lungput kan neih khawhnak ding caah Bawipa tuzan ah na bia in na kan cawnpiak ṭhan caah na min thangṭhat ko seh. Ka Bawipa kai lawm na tuzan ah na mai ka i Bawipa thla cam cuahmah mi ka u ka nau an dihlak caah Bawipa thla ka cam. Bawipa an rak hngal lo ruangah maw Satan mi ṭhalo pa nih Bawipa an thlarau mit a cawtir ruangah maw Bawipa nangmah duhnak nak in Bawipa vawlei pumsa duhnak tu biapi ah chia in zungzal ca le thlarau ca nak in Bawipa mah tisa duhnak tu kha biapi ah chia in Bawipa an nun sual tawnmi an palhnak le an sualnak vialte Bawipa ngaihthiam ṭhan law cun ka maw ka Bawipa na chim ning tein kan thinlung innka cio na kan pin i Bawipa ka aw a theimi innka a ka awn piak an chungah ka lut lai na ti bantukin Bawipa tuzan ah nangmah caah lungthlen ai timi thinlung innka ai onmi vialte nunnak ah kan dihlak in nunnak ah Bawipa zumhnak thar ruahchannak thar Bawipa hnangamnak thar zomnak thar kan pek law kan thinlung kan nunnak cu na duh ning kan sersiam chinchin law Bawipa thlarau lei ah na kan timhpiakmi. za ah za kan nun ah ka Bawi Jesuh nangmah muisam a cuan chin khawh lai nan ca kan nunnak hi le kan thlen piak chinchin ko sawh tiin zaangfah kan nawl ko. Bawipa kai lawm tu zan ah sunglawi takmi caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak i na bia in na duhnak cu Bawipa na kan cawnpiak na kan theihter i Bawipa rian na ṭuannak na lam cu Bawipa a tak in Bawipa na kan hngalhter i ca kan i lawm. Maw ka Pathian van le vawlei cu a rawk lai ka bia cu a rawk lai lo na ti. Maw ka Pathian ka bia cu a lakin ka sinah a rak kir lai lo tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakam ning in tuzan i thawngṭha bia ngaitu an dihlak nunnak ah na tlinter cang caah na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak liangngannak upat thangṭhatnak vialte cu Bawipa nangmah kan pek. Lawmnak bia chim cawk lawm khamtu Jesuh na min in thla ka cam Pathian. Amen. Nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei. Hnangamnak le lawmnak le daihnak thar Bawipa nih thar in pe ko seh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar um ko seh. Amen.